ne, mrzli mi se noć ovdje. Vidiš jako puno gori dole. Je, pa znam, ali to mi je sve ono... Ne mogu ovdje, znači sunce. Ja sad imam sunce. Opa. Ako ne vidiš, reći mi da se vratim na to. Evo, ne mogu znat kako sam daleko, kužiš. Pa nije stvarno visinu.